Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Opokondre nanga Milieu Rom Sobun poti lin di sa de ala sei a srefi te wi e taki abra fa kondre mus seti. Den pristeri den lin disi na Granlanti nanga nen presidenti Chandrikapersad Santokhi. Disi sa mus sorgu te a seti gi wan bigi gro fu a ekonomia te wi e taki abra fa kondre mus seti. 5 fu september di psa de, dan WUSC Caribbean orga wan san den e kari teki leri, wan syatu skoro, wan forum gi prangronman. Disi fu sorgu taki a prangrontori e gro moro na ini Sranan, un kan pran moro, un kan meki moro, un kan seti moro. A miti makandra disi den ben kari Multi-Stakeholders Forum. Nanga a miti makandra disi den wani taki abra den tesi di prangronman abi, feni lusu gi den problema disi, so meki a prangron bisnis ini wi kondre kan gro. A ministeria fu Ekonomia Afersi bigin nanga wan teki leri, wan training so bun di den e kari Internationalization of SME. A teki leri disi den e hori na ini Sranan nanga Guyana. Disi na fu kraka pikin moro bigi nanga bigi kompanyia fu seti den tori a tapu wan fasi taki a de bun gi heri grontapu. Owktu a teki leri disi abi leki marki fu meki kompanyia sabi fa den mus du international business, ma owktu fasi di den kan suku fu feni pasi fu feni moni. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.